Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in an um cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. June ni 21 zinglei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chimh dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kuatkhan peng ah ral a zammi mipi pawl hna cu anmah le an umnak cio ah an kir ṭhan cang. Bammaw Mandalay kar lam ah ti a ṭhan ngaingai caah khual a tlawngmi pawl cu harnak an tong. Suibu peng khua khuanga hna i mipi inn inn 2 le inn 90 renglo cu ralhrang pawl nih ninga chungah an khangh dih timi hna le a dangdang ramchung i a cangmi thil kong pawl hna ka rak chim lai. Thawng chimnak lei kan lut hna lai. Kuatkhan peng ah ral a zammi mipi pawl hna cu anmah le an umnak hmun cio ah an kir ṭhan cang hna. Shan ramkulh Kuatkhan peng Kalain khuate pawl ah a luanciami June ni 16 lio ah khan sac ralhrang pawl le KIA karlak kahdohnak ruangah Kuatkhan peng ah mipi minung 500 tluk hna cu an rak zam i mah a zami mipi 500 tluk hna cu June ni 20 ni ah anmah le an umnak hmun cio ah an kir ṭhan cang tiah theih a si. Kahdohnak a daih pah ko cang caah tiin atu bantukin anmah le umnak hmun cio ah an kir ṭhan hi a si. A kir rih lomi minung 90 tluk hrawng zong an um rih tiah theih a si. Bammaw Mandalay kar lam ah ti a ṭhan caah khualtlawng mi pawl cu harnak an tong. Kachin ramkulh Bammaw peng Bammaw le Mandalay karnak lam hna ah ti a lianh caah khual a tlawngmi pawl cu harnak an tong tiah Myanmar mitat a phoih sinin theih a si. Fur caan a si bantukin Myanmar ramchung ramṭhen cheukhat hna le ramkulh cheukhat hna ahcun ti a lianh ruangah mipi pawl umnak hmun aa ṭhialmi le harnak a tuarmi an tam ngaingai tiah theih a si. Suibu peng khua khuanga hna i mipi inn inn 2 le inn 70 renglo hna cu ralhrang pawl nih nanga chungah an khangh dih. Sagaing ramṭhen Suibu peng Mukanci khua i tel in khua khuanga hna i mipi inn hna cu ralhrang pawl nih June ni 11 ni ah i thawk in ni 15 ni tiangah ralhrang minung 100 hrawng nih cun an khangh dih tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. An khanghmi khua hna hi khuakhat ah inn 200 in inn 300 karlak umnak khua hna an si i mah an khangh ruangah hin mipi thongruk hrawng hna cu ralzam dirhmun in an um hi a si. Sac ralhrang nih uknak an lak thawk in rampi chungah hin ralhrang pawl nih mipi inn an khangh piakmi hna hi inn 18,000 le inn 800 le inn 80 le inn ruk renglo a si i hi chungah hin an khangh a tam cemnak hmun hi Sagaing ramṭhen chung a si i mipi inn an khangh piakmi hna hi inn 13,000 renglo a si cang tiah Data for Myanmar nih cun an langhter. Codaw khua palik sakhan ah biar a ding liomi palik pali hna cu AA nih an tlaih hna. Yakhan ramkulh Codaw khua palik sakhan ah biar a ding liomi palik pali hna cu June na 20 zanlei suimilam 6 hrawngah AA nih an tlaih hna tiah theih a si. Yakhan ramkulh Codaw khua peng le Hmyo-U peng hna ah hin AA nih ralhrang ralkap pali nak tlawm lo cu tuzarh chung lawngah hin an tlaih hna tiah theih a si. AA nih sac ralkap pawl an tlaih hna thawkin sac ralkap pawl nih Yakhan ramkulh Pohpa Cun khua khuami minung 12 nak tlawm lo hna cu an tlaih hna tiah theih a si. Myanmar ram i tel in ram ram nga hna i ralzaam hna hi vawlei pumpi ralzaam hna i za ah 70 tluk an si tiah Kula Tamaka Dohkhate Meihmaha Minci zung Myanmar Kuzale nih cun June na 20 ni Kula Tamaka Dohkhate Myane ahcun a chim. Myanmar ram chungah hin ralhrang pawl nih uknak an lak hnu in ramchung i kahdohnak ruangah mipi minung ting 30 renglo hna cu inn le lo chuahtak in ralzaam dirhmun in an dir tiah Kula Tamaka Dohkha Kula Tamaka Dohkha te Meihmaha Minci zung Myanmar Kuzale nih cun a chim. A vui hnihnak ralpi a dih hnu in 2022 kum hi ralzaam an tam bik kum a si i ral a zaammi hna hi minung tan zakhat renglo an si tiah an langhter. Ṭanṭapin peng ah ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i ralhrang minung pathum an thi. Kayin Amyotha Asi Ayung KNU Tamaha hnih ramchung Tantapi peng chungah hin ralhrang pawl cu June na 20 zanlei sang ah bomb an puah hnawh hna i ralhrang minung pathum an thi i hliamhma an pu. Hliamhma a pumi zong an tam tiah theih a si. Bomb an puah khawh hnawh hna hin ralhrang pawl nih an pawngkam hrawnghrang cu hriamnam ngan in heh tiah an kah tiah theih a si. Ngianpinte khua ralhrang pawl nih tualchungmi minung panga an thah hna. Sagaing ramṭhen Chawng-U peng Ngianpinte khua ah ralhrang pawl cu June ni 18 zinglei sang ah an lut i mipi minung panga hna cu an tlaih hna i inn pakhat chungah hrenkhumh in mei in an khangh hna i an thah hna tiah tualchung media nih cun an thanh. Mah an thahmi hna hi kum 50 le kum hnih a simi U Paw Ci, kum 37 a simi Ku Ne Win, kum 48 a simi U Aung Min, kum 39 a simi U Pia E le a min theih lomi nu pakhat hna an si. Mah ralhrang pawl ramlam cu Ngianpin Ṭe khua pawngah CHU PDF chungtel pahnih hna nih lam in bawh in kahdohnak an tuah lioah ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah PDF chungtel pakhat zong a nunnak a liam. Kankaw ah ralhrang nih chiahmi 40 mm hriamnam ngan nih puahhnawh ruangah kum sarih ngakchia minung pahnih an nunnak a liam. Magway ramṭhen Kankaw peng Kankhua hnulei ah June ni 19 zanlei suimilam panga hrawngah ralhrang nih chiahmi 40 mm bomb pakhat cu a puah ruangah kum sarih te lawng a simi ngakchia Mawngpi Su le Mawngmin Ṭhun hna cu an nunnak a liam tiah Kankaw PDF nih cun an thanh. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang China le dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.